la la. Ti'n licio fa ta? Diolch. Cofio feddwl amdanau yma yn ysfory pan fydd yr holl feddw o'n blin yn chodi dros doi. Hei, beth si? Dim. Fi jyst bach yn nerfus. Paid y bod. Mwynha cael dy sbwylio'n racs. Ta-ra. Dwi eisiau gweld llenni ar fodrwy na. Do I know you? Dunno. I'm a nurse. Amy. We think I'm a junkie or something? Sorry, it's my boyfriend. Yeah, I'm on my way. Lle ddim y rest o dyn yn cael coed tal, Des? Ffon o'r cyngor. Y bastards yn codi ffyrig. Sa'n gwybod pan ni'n talu chi, lad. Sa'n gweld un Bobby ar y beat ragor. Achos ma'n gweld ti gynta. Ei! Wow! Hwna'n cyfri fel double screen time. Na, Dad, so hwnna'n deg. So bywyd yn deg. Come on. Sandwiches, wedyn gwaith catra. Okay? Everything okay? Daryl and Abby were supposed to go to Paris tonight, but she never turned up at the train station. She's not answering her phone. Oh. I didn't have Helen's number and I've picked Abby up here before, so I'm worried.
She had a heart set in a strip. Well, if I hear anything, I'll let you know. Ta. Na gwyn gallu ffordd o cot? Tata gen ti fysls fel na. Maxen. Diolch. Dim gair gan Abi, na Daryl. Gobeithio bod nhw ar ei ffordd. Da ni'n meddwl bod nhw'n mynd i ddyweddio. Beth yw ddyweddio? Pa mae rhywun yn gofyn i rhywun y priodi nhw? Paris ydy'r ddinas mwyaf rhamantus yn y byd. Ble nes i ofyn i mam, dad? Oedd yna'n Paris? Agodd. Yn hen fflat dy fam. Sut nes i ofyn? Mae yna man i ni briodi, fe. OK. Dwi'n newydd glod gen Daryl. Nath hi'n troi fyny. O. Wedi gysylltu efo'r heddlu fe bod hi ar goll. Dwi'n dechrau poeni rwan. Ti'n mwyn i fi pobl lawr i'r orsaf? Ti'n mynd i o? Na. Hi, Celyn. Unrhyw newyddion am Abi Reina? Mae Helen yn gweithio gyda i. O, right. Ie, mae'r sbon ar diffyn o'r car lan yn Cleddau Reach. Mae Mogsy di mynd lan na. Abi! Abi, I know you're in there! Daryl, what are you doing? Her ex lives here, Ryan Moss. He's a psycho you need to break in. Well, not without a warrant. He messes with her head. He won't leave her alone. Abi! Right, that's it. I'm taking you home. No! Do you want me to breathalyse you? Arrest you for criminal damage? What if he's done something to her? Maen nhw'n cadw llyged mas. Ond mae'n 25. Oedd ganddi ffôn. Os dim rhaid bod rhywbeth cas wedi digwydd iddi. Falle bod hi jyst ddim eisiau mynd gyda Daryl. Ond pam mynd i weld Ryan? Nath o dwyllio ar ni, torri chalon ni. Ddylwn ni wybod, fi oedd yna i'w helpu hi drwyddo fo. Ie, felly ti fydda'r person ola byddi mae'n gweud wrtho. Dwi'n gwybod bod gan Daryl issues, ond mae o'n addoli hi, sbio. Bydden nhw'n lan mewn bach. Okay. Hello. Fi ar y ffordd. Maen nhw wedi ffindo corff. Menyw ifanc. Mogs? Ffordd masaj. Oedd rhyw teenagers wedi torri trwy'r goedwig ar y ffordd nôl o Barti yn Loreni. Ffindo nhw'r corff dan darn o tarpaulin. Ti'n cysylltu da'r crwner? Do. Mae'n o'r. Rygad i ceco mewn. Cleisiau ar y wyneb, all fod o drawiad neu cwmp.
Mae'r gilydd yn awgrymu bod rwy'n trial i thagu hi. Oedd rhywbeth yn neud dwylo i? Na. Fi mor sori, Helen. Abi yw i. Bydd y search team yma yn barod i ddechrau cyn gyntaf gyda golau dydd. Yes, sir. Nyrs wedi echrogi yng nghoedwig cleddau. Dim yn cael deja vu, Rick. Gwahanol amgylchiadau, sir. So oedd hi'n gwisgo uniform? Dwi ddim yn edrych yn premeditated. So ni di ffindo Hartnoth. Ta beth gall fod yn waith rhyw copycat. Wel, na i roi tîm gyda gilydd cyn gyntaf y gallai. Nath Ffion Lloyd. Weithio'r achos nad ydy dy fe. Mae'n DI nawr, gyda'r MCIT. Track record gwych, dydi. Gall fod yn fuddiol i'r tîm. Ac os yw hwnna'n waith copycat. Digwyddodd yr ail lyfryddiaeth 7 diwrnod wedi'r gyntaf, mis yn ei dwlu popeth gallwn ni adyn. Rick, ti dal na? Sir, fi ddim eisiau swnio'n anifyr yn symud oedd Ffion ymlaen. Flynedd yn ôl. So ni angen ni. Ni wedi ffindo rhywbeth, Rick. Na, wel chi yn y briefing, sir. Beth yw e? Falle taw rieni Abi yw nhw. Farwon nhw mewn damwain car, yn ôl Helen. Na reswm nath i afforddi fe'r nyrs. I'm not on call, so kindly piss off. Ffion, DCI Alan Bones yma. Swnio fel bod ti'n gadw'n dda. Sorry, oedd y chrif chi ddim yn y ffôn, Sir Alan. Dim Sir Alan. Sut allai helpu chi? Chi'n credu bod e'n gyd-ddigwyddiad? Mae'r i gynnar i weid. Naill ffordd a'r llall fydd e'n tywel i'r meddwl i gael SIO profiadol ar yr achos, ti'n mo. Rhywun, office, lleol. Dy track record arbennig, a llwyth o brofiad arbenigol yn y maes. Gallwch chi fi ar hoffus. Mae'r dre. Dangen di. Iddwn ni adyn nhw lawr. Ond allwn ni wneud beth yn iawn tro ma. Yw Rick yn gwybod bod chi'n siarad gyda fi? Gad Rick i fi. Ffion. You're hired.
sori, Fanny, sir. Wel ydi peth cynta. Y popeth di clerio'n barod. Celyn, Mr Cai pob hewl sy'n arwain lawr yma. Rec.